kaThixo wathi ke Moses ngakubethe etyeni kwaphuma amanzi. Haleluya. Apho ithi iBhayibhile khona kwa elo lityelo babetha kulo yayinguYesu qobo. Haleluya. That means kwayiliwa idwala ngubani? NguYesu. Haleluya. Xa ubambelele edwaleni ubambelele kubani? KuYesu. Haleluya. Xa usela amanzi obomi usela bani? KuYesu. Haleluya. Xa ubhaptiza ubhaptiza kubani? KuYesu. Haleluya. Xa ungena ngamnyango uze kubani? KuYesu. Xa uhamba indlela uhamba nabani? NgoYesu. Xa ufumana amandla ufumana amandla kubani? KuYesu. Ngoba uYesu uyindlela, ububomi, uyinyaniso. Akukho neyi-one bona ukuthi kwasezulwini engayango Yesu. Haleluya, amen. Nale pasika ayopasika ngesonka, ayopasika ngegazi, ayopasika ngewayini, ipasika ngenxa kabani? Ngenxa kaYesu. NguYesu onzike waba yipasika yethu. Haleluya. That is why abaye bathi kwa inkonzo yasesabatha ayonkonzo yasesabatha, yinkonzo yabantu because umnini sabatha ngubani? NguYesu Kristu. Haleluya. That means awusafuneka ufune ntoni isabatha, funeka ufune umnini wayo ubani? UYesu. Ziyamazi ngalo sesibiza ngamagama azo, naye uyazazi nazo ziyamazi. Haleluya. So ezakwabo ziyazana naye. Haleluya. Uzibiza ngamagama. Haleluya. Uyabona if ubambe yena ubambe intsimbi ezinye. Haleluya. If ubambe Yesu ubambe i-original. Haleluya. If ubambe yena ubambe umnqamlezo. Haleluya. If ubambe yena ubambe ubomi. Haleluya. If ubambe uYesu ubambe amandla. Haleluya. If ubambe uYesu ubambe intambiso. Haleluya. If ubambe uYesu ubambe igama lakhe elinamandla. Haleluya. If ubambe uYesu ubambe ipasika. Hallelujah. Haleluya, amen. Awusonta ngani? Haleluya. Yes, Lord. Uzovela ukhulu ngokuthi ndityebile xa ukum wena Nkosi. Haleluya. Ukuqaba nxa uvula ufida akho kwanto. Haleluya. Uvela uthi ezintweni zonke ndivele izifundisa ukwanela. Haleluya. Uthi xa ifumene ingcinga uthi ndibonga nangale ikhoyo. Haleluya. Ngoba kwayona ize ngawe Yesu. Haleluya. Ngoba ithi but engekho yena uYesu akukhange kubekho kwanto. Haleluya. So zonke into zibe khona ngaye. Haleluya. So nawe mhlawumbe uzibona efowuni namhlanje kungenxa yakhe. Haleluya. Uzibona uphefumle namhlanje kungenxa yakhe. Haleluya. Uzibona usakwazi uphakama unyathelisa isanditsone kungenxa kaYesu. Haleluya. Haleluya. Isibona nje sithande kuye. Haleluya. Yena uyamnakekela umntu, uyamnqanqatha umntu, uyamkhumbulela umntu, uyamcinga umntu. Ithi iBhayibhile akalala ngadina kozeni. Haleluya. Uthi ntoni? Ungumgcini wethu. Haleluya. Ngelo xesha uSawule ayothi kuseDamasko wecimbi uyathuthusa umntu ofana nam nawe. Haleluya. Kodwa endleleni wadibana noYesu because befuna abantu abanoYesu. Kanti ibhudile ukhaba imviko waqabuzokwenzakala ngo wabalekela ngubani uvale ngamehlo. Haleluya. Ikhona ivesi uba into izokwenzakala ngokutheni? Ngoba ukhaba imviko wenzakala kwangoko nabo kusathini kodwa uzo kwenzakala. Haleluya. Emva koko wabalekela ngubani akasabona ngamehlo. Imdinga nguYesu. Haleluya. Asingathi iqude manini izinto zombili azindalanga zombili, nguYesu umdala ngeentsuku. Haleluya. If ever call it champion nguYesu. Haleluya. If ever call it king, inkosi yamakhosi ngubani? NguYesu. If ever call it uThixo osemhlabeni ngubani? NguYesu. If ukhona umsindisi ngubani? NguYesu. Haleluya, amen. Nawe ungamthatha umenzo wakho.